Чӑваш Ен мухтавлӑ та паттӑр ентешсемпе пуян. Вӗсенчен пӗри Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗн ывӑлӗ Геннадий Волков этнопедагог. Вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал 95 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ пулӑма халалласа ӑсчахӑн тӑван ялӗнче Гений ҫулӗ музей уҫӑлчӗ. Вӗрентекен, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ, критик, сӑвӑҫ, фольклорист. Ҫак йӗрке ҫумне тата та вун-вун сӑмах хушма пулать. Пӗчӗкренех тӑван ҫӗршыва юратма, ӑна хаклама вӗреннӗ Геннадий Волков ҫитӗнсен те ҫак паха енсене халӑхра сарас тӗллевпе ӗҫленӗ. Вӑл педагогика ӑслӑлӑхӗнчи ҫӗнӗ юхӑма, этнопедагогикӑна пуҫарса янӑ. Унӑн вӗрентӗвне чӑвашсемпе вырӑссем ҫеҫ мар, ытти нумай халӑх та тӗпе хурса пурӑнать. Пуянлӑхран та хаклӑ ырӑ ята халӑх асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр упраса хӑварас тӗллевпе кӑҫал район, ял, шкул ертӳҫисен пуҫарӑвӗпе музей йӗркеленӗ. Ҫак музей вӑл воспитани центрӗ пулмалла. Уйрӑмах юлашки вӑхӑтра енчен те эпир патриотизмлӑ воспитани ҫинчен калаҫатпӑр пулсассӑн, ҫакӑнта чӑнах та музейра хамӑрӑн паллӑ ентеш ҫинчен питӗ нумай экспонатсем, тӗрлӗ материалсем. Вӗсене ачасем, ҫамрӑк ӑру пӗлмелле. Музейра академикӑн кун-ҫулӗпе, унӑн ӑслӑлӑх ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Шкулти вӗрентекенсемпе вӗренекенсем вара кашни хӑнанах Кашкӑр Хуначипе ҫыхӑннӑ кӑсӑклӑ асаилӳсемпе паллаштарма хавас. Ҫавӑн пекех пӗчӗк чухне Геннадий Никандровича вӑл гений тесе каланӑ. Мӗнле пӗлнӗ-ха унӑн амӑшӗн чӗри? Гений пуласса хӑйӗн аслӑ ывӑлне. Этнопедагогика никӗслевҫин ырӑ сӑнарӗ район историне кӑтартакан Елчӗкри палӑк ҫинче те хӑйӗн вырӑнне тупрӗ. Район ертӳҫисен, социализмла ӗҫ паттӑрӗсен сӑн ӳкерчӗкӗсен ҫумне Геннадий Волков портречӗ те хутшӑнчӗ. Эппин, унӑн ҫывӑхӗнчен иртсе ҫӳрекенсем малашне Кашкӑр Хуначин пехилне те туйӗҫ. Елчӗк районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Петр Никифоров.